Hello, tunia hi Kuki channel subscriber 500 lhin jeh in celebration ti dan deuh a, subscriber 500 lhin toh kilhon in hiche va hi halkhat competition ana bol u hitin, Photoshop jong designing ho ina sei tauvin, graphic design hitia bol ding, hitia bol ding, hiche tools hi hiche va kijang ahi ti ho abonchan ina seidoh tauvin. Hiche va kona chu question ima um behseh tapon ahi ahile, mi jousen ihet dan in ngaito u hitin, ihet them dan uvin koi u hitin, hiche tadungjuia chu khat competition, subscriber 500 lhin toh kitoh in Kuki channel a hi competition khat ga koi u hitin, koi them am na. Hiche va hi 500 subscriber celebration ga tiu tin. Hiche va na, hiche na dinga hi ipi ham ti ahile, subscriber 500 lhin tah jeh a chu Facebook group jong ga sem u hitin. Hiche Facebook group ma hi design angaicha in na, cover picture, photo, cover photo angaicha in, hiche va hi competition hi bol diu ahi. Hiche va winner hi, chalai vele chun competition na, Facebook group cover photo hiche competition hi bol diu ahi in, Facebook group cover photo ti nahet lou ahile, na vele chun Facebook a na cover photo hiche eiho a chu cover photo ti ahile, anung langa photo pen khu, hiche pen khu hi ding ahi in, aban le na vele chun hiche va hi prize halkhat ana sem u hitin na, competition ahi jeh chun prize umlou chu nomlou ding ahi jeh in, hiche va hi winner in 500 amu thei ahi in, hiche a timing hi ahi ahile chun date 14 na, date 14 September, 13 chu ahi ahile Black Day ahi in, Black Day jou chet le 14 ni a pat na kipan ding in na, 14 ni September a pat na khu 12 October chan competition ga koi u hitin, hiche va a theme pen pen chu Kuki channel member hon hung ki select in tin, hiche va select pen, winner pen chun 500 mu thei ahi na, 500 mu ding ahi in, aban le, aban a hi ana ve kit leu hen. Chulai condition a um in na, condition a hung kisem in, a condition ti chu a rules a hung kisem in, rules ahi ahile Kuki channel subscriber ho hi ngai hi na, Kuki channel subscribe lou ho kibol lou ding ahi, kipe lou ding ahi in, Kuki channel subscriber lah a amin ajao ahile, ama bou chu amu thei ahi in, hiche bana Kuki channel group ma na, Kuki channel group ti chu Facebook group ma member hi jong angai in ahi. Hiche iti sei dem, thil na design ho chu na submit nom ahile hiche Kuki channel Facebook group ma hi, hiche va kona hi na submit ding, hiche va kona chu hung kive ding ahi in na, a photo JPEG a na convert ding, JPEG a na convert jou teng le hiche chu, hiche Kuki channel group ma hi nan upload ding, hiche va chu hung kive in tin, koi a hoi pen am, hiche va chu hung ki select ding ahi in na. Abana chu anoi a hi ana ve kit leu hen. Na submit teng le ipi ipi ngai ham ti ahile, na min angai in, na phone number angai in, na address ngai ahi na, hiche ho na submit tha ngai ahi. Hiche ho toh na submit tha lou ahile chun hung boi ding ahi in, langkhat a chu na jou tai ti te, nang in winner na hi ta in, 500 na mu tai tiu te ahile, hiche 500 chu ahung kisend ding kigot phat le, na min toh na phone number toh na address akitoh lou ahile, na mu kit lou ding ahi. Hijeh chun itiham khat na na submit teng le, adih dih na submit ding ahi na. Abana na che kit u hitin, abana hi ahi ahile, winner chu, winner ho chun nan submit teng u le, Kuki channel Facebook group ma hung kipost in tin, aban le Kuki channel Facebook page a hung kipost in tin, aban le YouTube ma hung na, YouTube ma hung na min hung um ding, hiche hung chu announce hung kibol ding ahi na. Hiche chu tunia Kuki channel 500 subscriber ahi dungjuia hung kisei ahi in, competition neocha hung kikoi ahi in. Hiche laiya na ve leu hen, tunia Kuki channel 500 subscriber alhinna celebration na. Hiche va chu, for example, example ti chu avetsahna, Hiche tobang ho chu ipi bol ding pen ham ti ahelou jong ium kit nalai diu ahin, cover photo itiu pen a chu na. Hiche tobang a khat Facebook group, Facebook page a ana kibol tan, Kuki Channel Facebook page a na, hiche tobang a design ana kibol tan, ahivang a copy phal lou, hiche hi jao lou ding ahin, Facebook group a ding ahi na, tua hi group a ding ahin, chimo a example a kahin pe ahin, hiche ahi ahile, Kuki Channel YouTube ma akikoi tan, ahinla kahin suggest nom chu Kuki Channel, aban le hiche va do small things with a great love ti pen na, with a great love ti pen hi, hiche jao teitei ngai ahi na. Hiche anoiya pen le achunga Kuki Channel le hiche do small thing with a great love ti pen hi jao ding ahi, hiche banner, cover photo isem nauva chu na. Hiche najah ding ahin, a logo ipi ham ti ho chu nangin nadei dan dan a nakoi thei ahi, ahinla logo jao lou ding ti chu, hiche tobang type ma nabol nom lou le nathu, hiche tobang type ma nabol nom lou le nathu, ahivang a logo vang hilou ding, photo na, photo hi ding ahi, cover photo hi ding ahi jeh chun, hoitah a nan bol u angaiyin, abol them ti chu, hiche hi mo a kimusitna le ahilou le kinoisena a kibol ahipon, Kuki Channel a Photoshop ijil tauvin, hiche Photoshop chu phatchomna inei u ham, inei lou ham ti avetna dinga chun ahung kibol ahin, hijeh chun, koi tobang ana ve nailou hon jong participate nabol nom ahile welcome ahi na. Ahivanga condition chu nahetsah ahin, a rule and regulation chu vele chun, subscriber nahi ngai, aban le Facebook group ma join nabol ngai, hiche va chu nan post ding ahin, Facebook group ma kona chu kive ding ahin, hiche laiya chu koiya hoi pen ham ti hung kiselect ding ahi na. Avetsahna in ana ve kit leu hen, hiche laiya halkhat, hiche laiya na ve leu hen, hiche Kuki Channel ahin na, hiche Kuki Channel ahin, tuni chan geiya 501 subscriber ahitan, hiche va video tampi aumin, nahet lou, nahet them lou um ahile, hiche va ho nana vel vet kit thei ahin, hiche bana hiche va hi vele chun, Kuki Channel na, Kuki Channel group khat akisemin, hitia hi um nalai ahin, tunia ga kisem pan ahi chong hi na, ajeh chu subscriber 500 lhin tah jeh a chu, hiche group jong kisem le phante ti lunggel kinei jeh a chong kisem ahin, hiche va hi ana ven lang, hiche a size iti ham ti ho um soh kei ahin, chong chu nana kicheck thei ahin, hiche laiya anunga background koi ding pen hi kihol mo ahin na, hiche pen hi keiho ka design thei ve ahivanga, Kuki subscriber ho na, Kuki Channel subscriber ho chance kipe hen tia chu thulhutna kinei dungjuiya chu, hiche va hi competition hung kikoi ahin, anunga hi um ding ahin, aban le itiham khat na nangin submit nabol nom ahile hiche va nan post ding, na post teng le hiche va kona chu kive ding ahi. Ahinla, namin chu Kuki Channel group ma nang jong member nahi am, ahilou ahile, Kuki Channel YouTube ma na, hiche va subscriber mi nahi am, hiche va chu hung kiven tin, nahi ahile, hiche prize chu namu thei, ahilou ahile chun, nang sanga them ho, koi ham a subscriber ho, abol ho chu namu thei ahi na. Hijeh chun, hoitah a hiche rule and regulation na fulfill uva ahile chun 500 bailam tah a namu thei u ahin, hiche kinoisena ahilou le sum akinei ati a hung kibol ahipon, mi jouse motivate na dinga na, halkhat thanopna inei theina ding uvin, ichan thepna inei uvam ti hetnomna jeh a chu hung kisem ahin, hiche va hi ibonchauva pan ilah diu, hitia chu subscriber 1000 ahung lhin teng jongle hung kibol toupeh kit ding ahin, ahivanga chu tua subscriber 1000 alhin masanga subscribe nakibol lou uva ahile kibol lou in, ajeh chu subscriber 1000 alhin jou teng le pay subscribe jong bol ding ti kigong ahin, hijeh chun, tu le tua na join ahile chun free a na join ding ahin na, ijakai hiche sanga hoi jojo software ipi lang pang hijongle, hung ki upload jing ding, hung kijil til jing ding ahin, animation ipi ipi ham tampi jong hung kibol nalai ding ahin, tua hi akipan til til ahin, aban le 500 subscriber chou hi nalai ahin na. Hijeh chun subscribe nakibol nailou ahile subscribe nakibol in lang. Subscribe ti chu nahet nom ahile, hiche vai, kei ahile, ken hiche vai administration a ka login ahi jeh a chu namu lou ding ahi, hiche vele chun. Hiche vai subscriber na subscribe kijihna pen hiche nangho a chu kiclick thei ding ahi, kei a kiclick thei lou, ajeh chu kei admin kahi jeh a chu kiclick thei lou ahin, ahinla nangho a chu hiche na click thei. Ahilou ahile video navet teng le akichai phat le hiche tobanga logo khat hung in tin, hiche lai chu click jong le chun subscribe nabol thei na, hiche lai a kona jong chu subscribe nabol thei ahin. Tuhin hiche dinga chu kisingsau tin Photoshop a itobanga hiche Facebook cover photo hi iti design bol a ipi lang pang phat thei ding ham, hoi ding ham ti nan kikot uva, hiche dungjuia chu nan submit thei u ahin. Nicheng a hung khat khat na na submit uva, thu nan doh nom jong le nan doh thei u ahin. Hiche comment dungjuia chu ama hi asang pen, ama hi hoi pen nalai ti jong hung kisei thei ahin. Hiche open tah a hung kibol ahin na. Hiche a timing chu ahile date 14 September a pat na October 12 chan na, hiche chan chu ahin, tuhin hiche video hi extra type deuh a hung kisem ahin, koi tobang Kuki channel group ma ahilou le Kuki channel group ikhat sem nom, cover photo sem nom na um uva, hiche va participate nei nom na um uva ahile participate welcome nei uvin, nabon uvin, koi ipi jong le welcome nei uvin, hijeh chun hiche va hi thanom tah a pan lau hitin, dih le kitahna tah in bol u hitin, ithepnau so u hitin, hiu te tia temna kahin nei kit in ahi. Tunia Kuki channel ve jouse nabon uvin, nachung uvin kakipana kahin phong in, hiche bana chu subscribe nakibol nailou ahile subscribe ana kibol in. Kakipah e.